Hello, moi ase Mohamala, and that's our Hornbill TV Roundup News. Dimapur based civil societies aru organizations para sarkar office branches aru cells khan nutun Deputy Commissioner Complex Chumukedima te shift kuri laga order khilaf kuri kena aji Thursday din business establishments aru dukan khan bon kuria tu manu khan logote mixed response paise. Kote bi jhamela hua tu report kuria nai aru peaceful aru para jaise. Naga Tribal Union Chumukedima Town, Tenyimese Union Dimapur aru Kuda Village Sikh Youth Organization pra etu total shutdown kuribole koa opor against kurina 4 Mile pra Chumukedima Town tak aru Kuda Village Nagarjan te dukan khan sob khulibole dishe. Etu total shutdown kuria homoi public khan laga bhabna aru opinion ki ase etu na logote eta sabo. Government to eman crore and crore rupees invest kuri ne eneka building to ene statue nishina rakhi dile is no use na. Development karne to hoile to we should never stop it na. So once development is done, we should definitely go with the development as well. Now the present location of the DC complex to hoile to koi tha nishina is very congested ase. And if we see to select 5, 10 years future saise koile expansion kuribo karne space bi nai. From the day one of the construction of the new DC complex, they know the fact that they are going to invest in terms of crores and multi crores of rupees. So, etia bana khotom howa piche shift nokoro koile to Naga manu laga poisa as a whole, etu ene dustbin te phelai dia nishina hoise. On our part to hoile to we should support the government also. Because this is nothing that takan nijer laga personal benefit karne kuri ase, etu nohoi. Etu as a whole mohan sob Naga manu karne benefit, mohan kineka accessible hobo etu laga on the best government khan bi try kuri ase. So regarding, yes, regarding for the agitation and all that, I have no complaints in it. Nijer nijer la right ase. We cannot stop that also. Pan tu etu public khan khushi napai. Mane etu Dimapur town te thaka khan. Etu karne over te jaise koile bishi to ase tu na. Etu karne yate etu kiba kora tu khushi napai kena he pan kuri ase. Etu tu etia tu organization bishi ase. Etu khan gram logote etu memorandum likhi kena fight kuribo lage. Eneka hoise koile bhal hobo. To pan kora aro dukan bon kora tu nohole agitation ta public he loss ase. Moi la bhabna tu etu bandh culture tu le bon kuribo koi kena age para bi koi kena ahi ase. Kele mane etia pandemic time ta para kuri kena manu hand to mouth khai khan tu le ekta bandh hua tu bishi dukh pai jai. Etu para bandh kurise koile bi force nokori kena khulibo dile bhal ase. Etu kile bandh kura para etu success hobo, etu ki ki hoile bi hobole bi nohoi. Etu para thaka manu tu thaki asile bi nathaki kena khabole daily wages khan para karne bi morom kuri kena tahan ke tu khuli dibo lage. Aro force kuribo nalage. Force tu kuri nai. Aro I want the DCCI khan para bi etu bar tu le paper te bi report te di nai. Tahan nohole DCCI khan para bi ketiba tu khuli bi bon kuribi tahan para bi order de nai hoile bi etu bar tu le tahan bi kile silent hoise koine bhabana etu bi dikhi pai ase. Etia tak to moikhan duty kuri kena eku gondogol to ola nai. Moikhan phujo 6 baji ba etia tak bohi ase. Eku situation to biya nohoi kena thik pai jai ase. Ami khan to tahan volunteers etu khan to eku tahan laga eku likhi na ani na dikha nai. Bera to bera le volunteers etu ase koina to dikha nai ho. Etia moi Nyamo Lotha Road yate Dimapur City main town area te ahina ase. To aji Dimapur based civil societies, civil organizations khan pra etu DC office to New Chumukedima DC complex te shift kuribole la khilaf against kuri kena aji civil societies khan pra etu total shutdown etu Dimapur te mani kena aji peacefully jai ase. To moikhan etia dikha nisna pharmacy khan he khuli ase aro dusra dukan khan tu business establishment khan tu sob bon kuri kena ase. To moikhan jani paise ki etu opor civil society, Dimapur based civil society opor etu Tenyimi Union, Naga Tribal Union, Chumukedima Town aro Kuda Village, CKL khan etu against kuri kena, total bandh against kuri kena, takan laga nijer jurisdiction te dukan khan tu chulai ase. Hoile bi yate main area, main town area te tu dukan khan tu bhal sob bandh kuri kena etu peacefully etu shutdown tu jai ase. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Re with camera person Janchan for Hornbill TV, Dimapur. Konyak Students Union pra press statement ekta te koise, Yukha Changkong GPS te teacher ekta bi nathaki kena chuli ase. Aro Government Higher Secondary School Mon te concern authority logote representative pata piche te union pra jai kena paishe ki etu school te itya bi sociology PGT nathaki kena ase. Union pra etu nimite kun authority ase, tai khan ke joldi etu duita schools te students khan karne teachers khan pathai dibi koi kena mangishe. KSU pra aro koishe Government Higher Secondary Schools duita aro Wangkhao Government College te jaga komti hua nimite students sob ke lubole naparia koa karne well wishers khan laga contributions pra 30 desk aro benches etu tinta educational institution te contribute kuri dia koishe. Diphupar Naga Youth Organization pra Char Mile te thaka auto drivers khan logot registration kuribo nimite 1000 dibole mangya opor auto drivers khan pra Dimapur District Auto Driver Union logot chiti likhi kena intervene kuribole request kuria nimite aji Dadu President Tito Yepthomi pra DNYO logot appeal kurishe. Registration laga dam opor reassess kuri kena auto drivers laga mundu consider kuri dibo nimite. Aru etu laga details reporter lode sawo. My name is Tito Yepthomi. Now I'm serving as a Dimapur District Auto Driver Union as a president. Now I got a complaint from the Diphupar auto drivers. Hamra complaint paise. Tahan ke yearly laga 1000 mange ase koise. Bosti jai laga to 1000 na? Hoi nohoi? 1000 aro Diphupar laga to 500 mange ase koise. To etu ami khan driver khan to naparibo. Kile mani mohan to hand to mouth ase, ami khan driver khan to. To etu karne I'm appealing to Diphupar Youth Organization, morom pra etu stop kuri dibi. Kile mani tahan to naparibo. Ni 10 taka nohole bi 5 taka di to tahan bi dibole dibo. Hole bi 1000 ekjon auto driver pra loise koile etu bishi ase, tahan dibo naparibo. Mane morom kuri kena ami khan la Diphupar youth khan morom pra etu stop kuri dibi. And same as ami khan la driver khan bi tahan logote milap kurina bohibi, hole bi ami khan la youth khan bi morom pra etu 1000 loa tu morom kuri kena stop kuri dibi. Tahan la letter tu ami khan la head office te ponchi jaise. Tahan concern auto driver Diphupar khan pra tahan sob milai kena letter tu ami khan ke ponchi jai head office te. Etu karne morom kuri kena ami khan etu mohan bitor te misunderstanding nolobo karne etu 1000 registration kura tu naloi dibi etia tu. Kile mani ami khan ajikali tu 2 years pra pandemic khan sob choli ase. Sob manu eman dukh pa ase driver khan tu. Kunba manu tu ek din te 300, 400 bi kamabo napari kena ase. Etu karne morom kuri kena etu stop kuri dibi koi kena ami khan la youth organization khan ke appeal kuri ase. Etu la concern opor yate Diphupar te auto chula khan etu takan la concern etu registration fee 1000 lua la opor takan laga office te bi punchi na ase koise. To sir, apni khan yate etu concern auto drivers khan pra apni khan auto drivers union khan logote office chiti likhi kena etu appeal ekta sai dibi koina likhi na ase koise. To etu tu ki laga opor te ase aro apni khan laga Dimapur District Auto Drivers Union khan la opor te etu ki kobole mon ase? Ami laga to morom kuri kena etu tu stop kuri dibi aro ami khan la auto driver union khan pra etu kagos likha tu etu ek din hoise ami ke patha tu. To tahan aji last date di kena ase. Etu karne ami to paratok to auto driver khan ke motob kuri ase. Etu karne tahan bi morom kuri tahan ke motob kuri dibi aro etu tu nisna tu practice na kuri dibi. Aro moi ekta request kuribole mon ja tu ki ki laga organization hoile bi apni khan auto te sticker khan nohole bi tu khan advertisement ki ki kuribole mon thakile bi ami khan la head office te ponchi kena ami khan logote permission loi kena etu piche te auto te paste kuribi. Etu nisna DO khan para paste kuri kena 1000 la tu etu tu bishi, etu tu mohan naparo. Kita bi etu tu stand nakuribo. Ami khan tu kita bi acha nakuribo. Etu karne etu nisna tu kita bi paste nakuri dibi auto te. Paste kuribole kure ami khan ke head office te hudi kena paste kuribi. Thank you. Acha, ekta clarified kuribole mon tu etu sticker paste kura tu etu registration kura laga ase na, na kenika laga ase? Ami etia auto driver khan ke hudise, etu tu 1000 de piche de etu paste kura ase koise. Etu karne etu tu registration laga etu paste thakibo na ki moi la hisab te tu. Hoile bi etu nisna tu name same nai, etu nisna nakuri dibi. Auto te ki ki laga organization hoile bi etu khan tu paste nakuri dibi. Ami khan ke auto driver union head office te koi kena kurile bi kuribi. Ami khan hi permission dibo. To thik ase, moikhan laga osor te aro yate ekta driver thaka nisna yate Diphupar te tai auto cholai na yate parking bi kure. To tai laga bhabna bi etu Diphupar Naga Youth Organization khan pra etu registration fee 1000 apni khan ke registration fee di kuribi koina ase. To etu opor te apni drivers khan bi yate chola khan bi tahan, apni khan bi etu dorkar pa laga kotha bi jani paise. To etu laga opor te apni khan laga side phale pra ki koi dibole mon ase? Sir, ami khan yate Char Mile manu khan toh eman dukh ase etia toh. Aro etia ami khan eneka la time te, eneka situation time te etu poisa toh, etu 1000 toh bishi hoise. Aro etu duita kisam ase. Yate Char Mile area la toh 500, aro bahar para ahi kena ami khan nishina etu aha khan toh ami khan ke toh 1000. Ami khan etu nadibo bi koa bi nohoi, dibo eku nohoi etu karne toh. Hoile bi eneka time te toh olop sai dile bhal ami khan karne bi. Thik ase, etu registration tu hudai sal, etu 1000 tu hudai sal etu renew kuri na registration dia ase na, etu this time e first time ase taikhan etu collect kura tu? Sir, etu last time bi October te kuri na ase. Aro moi la toh kobo le ek sal bi hua nai, etia registration kuri na moi. Aro etu bar bi aro ek sal nohua ke last year October te registration kuri na thaka toh, etu bi etia October bi hua nai, ek sal bi nohua ke aro 3 sal karne renew kuri ase koise taikhan. Etu 1000 toh. Etu karne barile toh, ene ami khan bi hodai din auto cholabo eneka bi nohoi. Ene ek sal sal hisab para ene 200, 300 eneka para loi dile bhal. Nohole ek bar para 1000 ami khan dibole napare etu toh. Acha, moi correct kurle mon tu ek sal nohoi na 3 sal laga 1000 loi ase mane? Hoi, taikhan 3 sal la ase koise etu. Moi olop etu clarified kuribo mon ase. Etu ek sal la nohoi na 3 sal laga ase na? Etu 3 sal la ase, taikhan koa 3 sal la ase koise. Thank you so much, moikhan ke kotha buji koa karne. To moikhan etia yate Char Mile Junction te aina ase. To etu Diphupar Naga Youth Organization khan pra etu yate Diphupar yate Char Mile te parking kura aro alag jaga te pra aina parking kura la opor te etu 3 sal nimite 1000 registration fee ase koi kena taikhan ke etu dibole manga laga etu opor moikhan yate aina drivers khan ke bi kotha baji kurise aro taikhan bi etu eneka pandemic time te digdar pa laga taikhan laga problems, taikhan laga challenges bi koi di kena etu Diphupar Naga Youth Organization khan bi taikhan etu appeal kuri ase ki etu parile etu 1000 tu olop sai dile bhal hobo koina taikhan etu request kura moikhan jani paise. To etu aji laga ground report ase. Moi Adonai Re with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. Moina Pura Mania Poshan Maah 2021, National Nutrition Month, Kohima District under the Converging Towards a Healthy Walk Through Life laga theme pra Thursday te khotom kurishe. Kohima EAC Zese Nguno Mir pra program te kuishe, nation age jawole nimite ekta healthy population lage, aru etu karne ama aru bacha laga health target kuribole lage. Poshan Maah laga kam khan pra maternal aru bacha laga nutrition objectives khan pura kuribo paribo. For our district, we have a total of 431 Anganwadi centers, and currently, as of now, we have 14,516 beneficiaries. Now, throughout this month, the activities conducted by our district has been, so 4,422 activities has been conducted by our district this month, and out of that, we have 7,000 adult male participants, 24,000 adult female participants, 17,000 child male participants. Kohima Poshan laga district coordinator pra report dia homoi kuishe, itia etu laga beneficiaries 14,516 ase, aru 4,422 activities conduct kuri dia kuishe. Mir pra prize khan bi dishe program te, sob milai kena 36 participants thakishe, alag alag activities laga. Department pra recipe and pickle competitions laga winners khan ke citation dishe, kuntu Anganwadi centers aro self help groups khan nimite thakishe. AWC's recipe competition te Guju Bosti laga Nini Sem pra first position paise. Kezoma Bosti laga Sivino Noho pra second aro Tisofinio Bosti laga Sonin Lei pra third position paise. SHGs khan laga pickle competition te Nirhima Bosti laga Rukomeno pra jitishe. Zadima Bosti laga Niuzuno pra second aro West Wema laga Toso Nalio pra third position paise. The best institutions teach the most and not just teach a lot. NICSE believes in not just cracking one exam in life, but in an education that can also equip for the exam of life. Every day is a feather added, every day is a day conquered at NICSE. Be in the team of goal achievers, in the company of best learners, an environment for daily steps, daily efforts, daily learning and testing, daily corrections, daily molding, and daily succeeding for the ultimate success in exam. Crack the NPSC exam with NICSE. Coach with the best. Azadi Ka Amrit Mahotsav la India laga 75 saal independence celebrate kuria commemorate kurikena Land Resource Department pra Zunheboto District te Town Hall pra Prime Minister Krishi Sinchai Yojana Watershed Development Component Batch 4 pra 6 laga culmination program organize kurise. Guest of Honor Deputy Commissioner Peter Lichamo pra khota kuria homoi koa toh 1980 te coffee plantation popular thaka toh recollect kuria pai ase, hoilebi market nathaka karne fail hoise koise. Ami sob dekhi ase, etu laga department para apni khan laga bosti te ki ki kuri ase, ami sob dekhi ase. Ami tu physically tu ami tu jai kena tu dekha nai. So, for example, like, apni khan jani ase, 1980s, way back in 1980s, coffee plantation tu bishi popular thakise. Hoile bi fail hoise. Fail hoise na? Kile mane, kile fail hoise koile, it's because of market. Ama khan market kora nai, market thaka nai. Ama khan sob jaga te, Zunheboto district hoile bi, Wokha district hoile bi, Mokokchung hoile bi, ki ki district hoile bi, coffee plantation tu mamuli kora nai, korise hoile bi, sob eneka uthi kena, fruits bi olai kena sob phelai dise. Now that we have, etia ama khan market tu ase. Aru ami farmers khan logote congratulation dibole mon ase. Now one of the speakers, Philimi na? Philimi ekta ahi kena koise, okay, Philimi area, say for example, VK area, okay, sugar cane, very good. Tea also can be very good. Coffee, good. Now, see, for example, ami khan laga LRD DPO, tai koa nishina, government laga funding olop to kiba to thakibo pare. Zunheboto laga District Officer V Vikukha Sema pra program highlight kuri kena koa toh ecological balance control kuri kena natural resources toh bachai kena develop kuribo koise. Tai pra koa toh WDC PMKSY laga outcome toh mati bia hua khan bachabo, vegetables bhal pra uthibo, pani bachabo aro multi cropping enable kuribo aro watershed area te thakia khan toh sustainable livelihoods provide kuribo koise. We have successfully culminated 43 villages. The project IWMP, which is renamed as PMKSY WDC Watershed Development Component. Under this, the beneficiary total benefited out of 43 villages, it comes to 9,560 individual benefited from this village, and coffee plantation taking place in 27 villages, and then cardamom plantation taking place in 26 villages, and so many soil conservation measures have been taken up. More than 300 water harvesting structure has been created in all these 43 villages. And then today, the batch 4, 5, 6, three batches consist of 43 villages successfully completed. Thank you. Mission 1 BC 1 GP laga under te etu September mohina te India pra Gram Panchayat sob te 50,000 business correspondent deploy kuribole plan kurishe. Aru Nagaland pra bi 2025 te 500 BCs thalibole plan rakhi ase koi kena NSRLM laga Joint Secretary RD and Mission Director Imtimanla pra janaishe. Kohima te State Rural Livelihoods Mission pra Azadi Ka Amrit Mahotsav mania thake homoi etu program laga main objective to business correspondent Digital Sakhi ke Indian Institute of Banking and Finance digital certificate hand over kuribole nimite ase. Yate SFG laga 59 mahila members kun IIBF certification March 2021 te pass kurishe, etu khan ke digital IIBF certificate dishe. Imtimanla pra kuishe, sob milai kena 92 mahila members kun RSETI training Peren pra loishe, tai khan IIBF certification exam dishe, aru tate 59 jon pass kurishe. Etu 92 SHG members khan biometric fingerprint devices paishe aru bosti khan te transactions kuria shuru hua janaishe. Special guest EAC Abinio Jasmine pra kuishe, country aru state laga rural population khan age jabole naparibo, sob manu ke development te, specially financial literacy te napurile. Efforts of the Department of Rural Development, especially the NSRLM, for giving the necessary impetus to this much needed initiative, and also the banking institutions and all stakeholders, because without your intervention, without your leadership, the dream of having a financially included, a financially literate population of our country and our state as well would not be possible. So I appreciate all the efforts that you have been doing, and I hope and pray that in the coming days, this will gain even more impetus and even, like, more weightage will be given to such initiatives. Also, it is our belief that the rural population of our country and our state will not move forward till everyone is included in the, like, all areas of development. All stakeholders should be included, all strata of the society should be included, especially when it comes to financial literacy. Everyone, that is the aim. So I hope and pray that that aim will be not just a dream, but an ambition that is achievable for all of us. Thank you so much for the time. Principal Director Shanavas Awasthi pra aji Directorate of School Education te press address kuri homoi announce kuri do first interdepartmental badminton tournament Kohima edition to October 22nd pra 23rd pra held kuribo kuishe. Tai pra koa do registration do khulishe aro form laga last date submission do 13th October 2021 ase kuishe. Shanavas pra koa do tournament organize kuria do multiple departments te coordination thakibo dibo nimite organize kuri ase. Etu logote players ke encourage kuri kena state aru national level te participate kuribo dibo kuishe. Shanavas to department sob participate kuribi koi kena encourage kurishe aru tai laga biswas janaishe ke legislative assembly khan bi participate kuribo koi kena. Team category te department te men's doubles, women's doubles aru mixed doubles thakibo. Entry fees to per team te rupees 2000 lobo aru winning team to 12,000 pabo aru runners up to rupees 8000 pabo kuishe. Etu tournament to Inter Department Badminton Club of Kohima pra organize kuri ase. This is just a request. It's happening for the first time in Kohima. This kind of an interdepartmental tournament. Other district usually it happens. These kind of competitions are needed for the coordination. Many coordinated activities in which you need the convergence of the departments happen in these kind of informal settings. So we encourage everyone to participate. This is the first of its kind. So we, as part of the club members, Interdepartmental Badminton Club, we just formed a club and just for the sake of it, because we wanted this to happen in Kohima. Three categories, we have men's doubles, women's doubles and mixed doubles. So as of now, we have kept like every department or every unit can send two teams for men's double and one team each for mixed doubles and women's doubles. Winning is not everything, but participating and the kind of coordination, the kind of contacts you develop in these kind of tournaments will help working together in the days to come. October 22, 23 is the date, and we hope every department will come up. So the registration has already started. So the registration, the department can do, the forms are available. We have circulated also, and we'll be giving out to the media and in the newspapers, in the link also will be given, and the collection can be done in the Directorate of School Education. We have kept a room, and otherwise it can be done in the TT Stadium. Etu tak show Roundup News, sai thakibo Hornbill TV.